Bia kä mal banɛ ruac kɛ kui̱ ri kɛ mɛn da̱a̱n ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kɛ Itaŋ. Kɛ kui̱ polis Nuäärä mɛn da̱a̱n ɛn ca näk kɛ bɛr. Banɛ ruac thi̱n, ɛŋu mi na̱k kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec in wi̱ni kä Gambela kɛ Itaŋ. Banɛ dup tin kɔn tin dee kɛ rut ɛn gaŋ kɛ jɛ kiɛ mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ, ɛŋu mi jak Nuäärä ko ba ka na̱k ni ciaŋ, kä na̱k ni kɛ nɛy ti kɔn la polis ni. Kɛn kɔn wä rɛy ruacɛ mɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ di jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ko dee lɛr ti̱ti̱, dee kɛn mal a cup kä ji̱ gua̱th dan in pay kä lath rɛc. Ko nhɔk jɛn wä bi lɛr ti bi ka liŋi gua, ku subscribe kiɛ ku notification bell ku jɛ tuany. Ko kɛn lɛr ti̱ti̱ kɛ lɛr ti̱ti̱ par kɛn jɛ kä ci kɛ mi ŋäc yɛn ni wä la nɛy ti kɔn ti la Nuääri la ka par kɛ kɛ rɛy wec in wi̱ni, kä bɛ thil mi lät kɛnɛ. Ɛnɔ. Riɛk mɛ mi ci tuɔɔkɛ rɛy wec kä Itaŋ ca wä Nuäär nɔmɔ, mi la polis ca jɛ näk thi̱n ɛ bɛr kiɛ Anyuak. Kɛ kɔr gua̱th ɛ pay wä ram mi na̱k kä Gambɛlɛ kiɛ ram mi ca bɛr, kɛn li̱w dun ɔ ca jɛ bɛr ram mi dan ɛ ca bɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ, mi ca bɛr kɛ mat ɛ dɛth kiɛ ca bɛr kɛ mac ɛ bɛr. Ram mi mɔ la traffic police, ɛn ram mɔ ɛ wun Nuäärä bä. You know, ram mi dan ca bɛr kɛ kɔr gua̱th ɛ dan. Kä ram mɔ pay näk ɛ thiaŋ bä, ɛ wun Nuäär kä bä, mi la police. You know, dee thiec kula wä nɛnɛ, kɛn i̱ tin kɔn la Nuääri, you know, tin kɔn ti rɛy kä Gambela, tin kɔn la, ti la polis ni, kiɛ tin ti tetkiɛn ti kɛ mɛc ce̱tkɛ bɛr in kɔn, tin ti tetkiɛn kɛ mɛc. Ɛŋu mi la na̱k kɛ kɛ, bɛ kɛn, ci kɛn mɛn daan lɛ rɔɔdɛ, ci kɛn loc jɔni, kiɛ ci kɛn guic. Kɔn tämɛ ca la na̱k ni kɛn i̱ kɔn la polis Nuääri, kä ci kɛn wä thi̱n kiɛ ci raar rɔɔdɛ a go̱r ni wä dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ gaŋ. Ciɛ mi ci tuɔɔk ɛ thiaŋ ɛ polis Nuääri. Ram mi dan i̱ ca ni ti kɔn ti nak ɛ bä, kä thurbil ambulance mi dan ti duac kɛ mac bä kɛ polis ni bä. Ɛn traffic dan i̱ ba bɛrɛ kɛ wut bär mi polis bä. Jɛn bä, ɛ wut Nuääri kä bä mi la traffic. Ɛn tämɛ jɛnɛ ci riɛk mi cɛ bi tuɔɔk. Ɛ mi bi kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛŋu, mi la Nuääri tin la polis ni la ka parkɛ kä mɔ, ɛ ci raan ci rɔɔdɛ bi gaŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö den mi tɔt den ɛ lath. Nuääri kɔn te Gambɛlɛ, kɛn iri kɔn tin la polis ni dualkɛ. Tim dualkɛ kɛ. La gaan manikiɛn kɔn tin ti wi̱i̱ kɔmni. Mi ci raan cɛ wee wee ruac run, ce̱tkɛ dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ defend, dee wee ɛn ca̱ŋ kɛ ɛ jiäk, thil ram la cuŋ kɔɔrɛ. La ka̱p kɛ ni ji̱ cuɔ̱ŋ kiɛ ba ji̱ yiɛn. Kä thil ram bi ji̱ wurikä, you know. Ci kɛn ɛ cu guic ɛn ɣöö mi ba ruac kɛ kui̱ Nuääri kiɛ kɛ kui̱dä, kɛn ɔ ba wä yiɛn. Kä thil ram bi ben kɔɔrɛ mi la kuäär Nuääri mi bi tëkdä bi gaŋ kiɛ bi cuɔ̱ɔ̱ŋdä bi jɛ gaŋ. Ɛn ŋuɛ̈n ɣöö dee biɛt. You know, ɛ jɛn mi la bit kɛ kɛ. Jɛn ɔ yɔm mi ci riɛk ci ji̱ yɔ thil ram bi diɛɛr kɛ kui̱du. Kä ji̱n ɔ ɛ ji̱ ram mi te rɛy kumɛ kä. Nɛmɛ nyoth ɛ thil luɔt kä Nuäär kɔn te kä Gambɛlɛ ko ba ka nak ni ciaŋ kä thil ɛn bi kɛn ɛ lɛl. Cɛ ni ti kɔn te la polis ni. Ci kɛn go̱r ni ɣöö dee kɛ biɛt. Kɛn nɛy kɔn la Nuäär ɛ näk ni ciaŋ kɛ kɛn nɛy kɔn la polis ni bär. Kɛn polis ni bär lät kɛn jɛ la lät kɛ kui̱c ɛmɔ, dee Nuäär kɔn la polis ni dee kɛn la diɛn dee kɛn la dee kɛn rɔ gaŋ. Dee kɛn rɔ gaŋ kä gaŋ kɛn community diɛn la community Nuäärɛ. Kɛ ɣöö ba ka nak ni ciaŋ, ni ciaŋ nɔnɔ. Kä jɛn ɔ ba wä ji̱ kɛ ram mi lät kumɛ ram dan ca näk mi la polis. Ɛn dee kulɛ nyuɔth ŋu kä ji̱n ɔ te du tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee rɔ gaŋ kä jɛ, dee ruc dee gaŋ kä jɛ. Bi dual ji̱n ko, i̱ ba yiɛn run kiɛ ba kɛp kä jɛn ɔ run mi ca jɛ näk thil ram bi lɔ diɛɛr kɛ kui̱du bi cu li̱w ci thuɔ̱k bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ wee wee kiɛ bi kɛn mandan lät kɛn rɛy tëkädiɛn bi kɛn la̱t. Ɛn ɛmɛ kä ruaadɛ ɛ nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö nɛ kɔn cuc kɛ ɛ ram dan ca näk ɛ tämɛ ki̱ täŋ ɛ ram mi la polis kiɛ ram mi mɔ mi te mi la lɛt kumɛ. Kä jɛn ɔ ca jɛ näk ɛ bɛr in kɔn tin te rɛy wec kä Itaŋ. Jɛn lɛ dan di liŋ ɛn ɣöö riɛk in ci tuɔɔk ɛ Nuäär mi la polis ca näk ɔ ɛ bɛr tin kɔn ti la bɛr tin te kä Gambɛlɛ kiɛ tin te kä Itaŋ. Ti la polis ni bä ti te kɛɛl bä kɛ gaat Nuäär in kɔn ti la polis ni. Ɛ jɛn dan di liŋ ɛn ɛmɛ kɛ kui̱ riɛk min cɔɔd ɛ laat riɛk ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ ram mi ca näk ɛ polis mi Nuäär jɛn ca näk ɔ kä Itaŋ. Ɛ jɛ lɛ dan di liŋ ɛn ɛmɛ nyuakä ni tin kɔ̱kiɛn. Kä cu ji̱ pär wec jɛn ɔ bi subscribe kiɛ bi notification bell bi jaa tuany kɛ ɔ bi lɛt in kɔn in ba nuŋ kɛ ɛ Nuäär Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ bia tekɛ mal.